Multi-Euroopa pärimuskultuuride lugu. Nii. Nii edasi. Ja siis meloodia, alustage neljanda sõrmega. Ja selle koha peal siis, kus on korduvad noodid, vahetage sõrmi. Nüüd, kus oli see väike tirlimps. Kõige lihtsam tehniline võte on see, et panete sõrmed koos peale ja siis tõstate selle alumise sõrme ära. Ja edasi B-osa alustage ka neljanda sõrmega. Nüüd bass. A-osas bass on selline lasteaia kasvataja bassikäik. B-osas. C. Kõrge noot on siin D, et ärge siin G peal oktaavit hüppake. Ja keerukam variant bassist on selline. Ja mida ma teen on see, et ma kasutan siin laies seades akorde. C-tuur lähes seades, D-tuur, G-tuur, G-tuur B-bassiga. Ja see on eriti tublidele.